ketal kipil faika tini nishalo mare kising tong tong lai nai tini nishalo ting faika jotor samai ting faika jotor samai ting faika jotor samai ting faika jotor samai ting ho ting bisik ting ting ho ting bisik Kini ring festival no ruksawoi je sing reli khainani orom manjak khainai jotto borom gana aku bukuk somnano kuilanani khakam te handama yakaro sing mansuka sini Ramchandra Ghat ring celebration committee mono kuila sing kaisa sini lurumno kusarnani bagai khainai 21 December engkai asalo sini o athai bariwo sing oro kaisa kotor ma je ring celebration khainan thangtongo okong tarina sing tini reli khainai kami jotto boro khaitnani bagai ebong borno or naitnani bagai no sing tini kasarna bagai o reli sing khaitongo khade tipra no puya sikang je lukurumna kasana bagai musik kai kotor reli khlainai tim dol khai khatum khaja khai kasa kasarang ri chunglai sing tini lukurumna sing tini para thangai sing kasarnai cipanda thangai bagai angka klayo cino reli kasang khai nai tatoknai musangjang nai bujotono khaklai omot sara tripura ni jotto lukurumno ebong tripura hasne phataro tongai chini dofani jotto bororongno chini o yakrino o je sing je celebration khana thang tongono nugui khapurjanai ebong sing borno bo kasarnai tini no isre pro phaidi chini athai bari wok payo sing kotor ma ring celebration khane nai ko ebong jotto kurungno no sing oro sing jeman sak kubui theka ebong satar kubang mal borbo khainai tai oro obo simia borom ganang kubang ma chini haste pano oboi kubang ma mr mla em mdc oboi kubang mo bisar boro khainai abuni bagino Blake Khatum Jak chini Ramchandra Ghat ni lukuro je chingor ring selection kasa kotor ma khai tom nei oro norong lukana chini oro jotto borom ganang ojamar boro busaja officer busaja omo kuno rajnitik goida mo kaisa chini dokhani kaisa bisikatano lamjangnani abuni bagino sin oro jotto no kuno oro kuno kalar kre sin jotto no borno tuino singo celebration na khaina abuni bagino sin jotto no kasana nayo haidi chini Ramchandra Ghat chini ring festival kotorno ambai sama ya